Heddiw yma, dyn ni am ddefnyddio'r gadar, a mae hwn yn help mawr i drio cynnal y corff, rhag ond bod rhai ohonoch chi chydig bach yn wibli-wobli ar eich traed. Felly, cadar o'ch mlaen, un droed yn codi, so mae'r sowdl i fyny, a dwi'n mynd i fynd 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Felly mae yna newid o tempo. 1, 2, 3, 1, 2. A tra bod chi'n cadw'r tempo yna, dwi jyst yn mynd i ddisgrifio beth dwi eisiau chi wneud. Dwi eisiau chi gadael eich bodia gwasgaru fel dyn ni wedi gwneud o'r blaen. Dwi eisiau'r ffer i symud, dwi eisiau'r pen glin i fod yn rhugl os fedrwch chi, heb gor-sythu'r ben glin. A mae'r hips yn symud mymryn, a mae'r cefn yn symud mymryn. Felly unwaith dwi'n gael teimlad y symudiad, mi fellai symud yr asgwrn cefn hefyd, a mae hwn yn caniatáu i'r sgwydd a symud. Felly mae bob dim yn symud, ond wrth gwrs efo rheolau. Felly 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Triwch rwan hefo'ch coesau chydig bach fwy ar led. Felly dwi'n gwthio y droed, gwasgaru'r bodia, gwneud yn siŵr bod y ben glin ddim yn rowlio i mewn, a felly dwi'n symud o ochr i ochr. Felly chydig bach fwy ar y deg. 1, 2, 1, 2, 3. A tra bod fi'n gwneud y symudiad yma, dwi'n mynd i adael i'n nghefn symud 2, 1, 2, 3. Felly mae ribs yn symud o ochr i ochr. 1, 2, 3, ac eto 1, 2, ac 1, 2, 3. Beth am symud y goes yn ôl ag i mewn. Felly pan dwi'n symud y goes yma yn ôl, dwi'n ymestyn y cyhyra ar blaen, yr hip a blaen y goes, a dwi'n defnyddio cyhyra mhen ôl i. A dwi hefyd yn teimlo'r ymestyniad yn mynd reit tu ôl i'm mhen glin i lawr at yn sowdl. Felly i mewn, ac allan ac i mewn ac allan. Ac os fedrwch chi gyfuno sawl symudiad efo'i gilydd, fel mae'r goes yn mynd allan, ymestyn y braich hefyd. Diolch yn os na fedrwch chi godi'r braich yn uchel, ac os diolch haws i chi wneud, trowch y bawd i fyny. So fel mae'r goes yn mynd yn ôl, mae'r bawd yn codi fyny, a mae hwnna'n neud o chydig bach yn haws i'r ysgwydd. A rwan dwi'n mynd i newid i'r goes arall. Felly mae'r droed yn mynd yn ôl, dwi'n teimlo'r ymestyniad yna reit ar gwaelod yng nghoes, ac yna nôl i mewn. So cofiwch bod y ben glin yma yng nghanol y droed, dyn ni'n isio hwn yn mynd i mewn ac allan. Cadwch yr ben glin mewn man cry. Ac yna dwi'n gwthio'r sowdl i lawr tuag at y llawr, ac yna os fedrai gyfuno y braich hefyd, ymlaen ac yn ôl, ac ymlaen ac yn ôl. A sa chi'n synnu faint o bobl, unwaith mae'r goes neu'r braich yn mynd tu ôl iddyn nhw, dyn nhw'n gwybod be mae'r goes yn neud. Ac yn aml dwi'n gorfod trio cywiro bobl, jyst i helpu nhw i wybod lle mae'r goes yn mynd. Felly mae'r goes yn mynd allan a mae'r braich yn ymestyn allan hefyd. Ac yna dwi am agor ym mhwysa, a dwi'n mynd i drosglwyddo ym mhwysa o'r canol i'r ochr, o'r canol i'r ochr. A hyd yn oed i bobl sydd yn ffit ofnadwy, dwi dal yn cywiro nhw. Top y goes, cofiwch bod o'r hip wedi roteitio allan, bod wedi troi allan. Mae'r ben glin yn gwynebu'r un cyfeiriad ar droed. Ac yna trosglwyddo o un ochr i'r llall. Ac os fedrwn ni, fel dwi'n trosglwyddo i'r chwith, mae'r braich dde medru mynd rownd. A fel dwi'n trosglwyddo i'r dde, mae'r braich chwith yn mynd rownd. Felly 1, bob ochr. Ymestyn, ac wrth gwrs mae'n bwysig i gadw'r ymennydd yn ddeffro tydi. I ddysgu pethau newydd, i symud, ac i drio cyfuno sawl symudiad efo'i gilydd. Fel bod ni'n gorfod gweithio pethau allan. Ac yna ymlacio nôl i'r canol. Codwch y ben glin i fyny, pen glin i fyny, os fedrwch chi. Mor uchel a fedrwch chi fynd, ond heb gadael i'r cefn fynd yn grwn. 1, a 2, a 3, a 4. Beth am mynd ar goes? Ar draws, i'r canol, ac ar draws, ac i'r canol, ac ar draws, ac i'r canol, draws. A dyna lle dwi am adael chi. Yn croesi'r coesau o un ochr
i'r llall, a gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Hwyl! Gyr canol ac ar draws ac i'r canol ac... Fatha line dancing fe?